Malawi Today. Takulandirani tiyambe nkhani zathu ndi nkhani yokuti unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati anthu 11 mdziko muno apezeka ndi matenda a kolera kuchokera maboma a Kasungu, Neno, Lilongwe, Balaka komanso Chitipa, ndipo padakali pano palibe yemwe wamwalira ndi matenda awa. Nduna ya zaumoyo Madalitso Waloyi yatsimikizira izi ku Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani pomwe undunawo umapereka uthenga wa matenda a kolera mdziko muno. Tili ndi zambiri mu ripoti la Madalitso Muhango lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Poyankhula pa msonkhanowu, nduna ya zaumoyo Madalitso Waloyi yati undunawo wakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zomwe zithandizire kuthana ndi kufala kwa matenda awa mdziko muno, zomwe ndi kuphatikizapo kulemba ogwira ntchito a zaumoyo madera omwe matenda awa abuka, kulimbikitsa ntchito yopereka mauthenga okhudza matenda a kolera, komanso kulimbikitsa anthu kuti azichita ukhondo ndi kumwa madzi otetezeka. Awaloyi anaonjezera kuti undunawo ukugwira ntchito limodzi ndi mayiko ena a mchigawo cha SADC, bungwe loona za umoyo pa dziko lonse la WHO, komanso mabungwe osiyanasiyana kuti athane ndi kufala kwa matenda awa. Kolera yafika pakati pathu ndi izi tikukamba makamaka ku boma la Kasungu komwe taona kuti kuli makesi 5 titayeza mwa ukadaulo kuchokera mmalabu athu, komanso ku boma la Neno komwe kuli makesi 3 a kolera. Ndiponso mbuyo mu pa 16 December tinatulusako kalata kuchokera ku nduna wathu wonena kuti tinali ndi kesi imodzi kulikonse boma ilise nali imodzi, maboma ake ndi Lilongwe, Balaka komanso Chitipa. So kusonyeza sokuti pamodzi tinganene kuti tili ndi makesi 11. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la WHO, Dr. Gertrude Chapotela, ati bungwe lawo ndilodzipereka pothandiza boma pofuna kuthana ndi kufala kwa matenda a kolera mdziko muno. Ife limodzi tikugwira ntchito limodzi ndi boma kuti tithandizire kumbali yoyesetsa kuti anthu ogwira ntchito za chipatala apezeke posepose. Mukudziwa kuti nkhani ya kolera zimatanthauza kuti ogwira ntchito amafunikira ambiri. Malo amenewo tikuthandiziranso kuonetsetsa kuti malabu ali ndi zipangiziro ndi supplies osiyanasiyana kuti ngati kolera ingapezeke pakati pathu athe kuipeza. Unduna wa zaumoyo wati uli ndi ndalama zoposa 600 million kwacha mu ndondomeko yolimbana ndi matenda a kolera, ndipo undunawu ukufuna ndalama pafupifupi 5.2 billion kwacha kuti ithandizire pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa matenda a kolera mdziko muno. Gulu la amalonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zokuta la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association ladandaula ndi anthu ena ochita malonda a mtundu kuti akusokoneza malondawa pogula zitsulo zomwe ndi zosavomerezeka. Wapampando wa gululi a Jonathan Patrick walankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa gululi womaliza wa mchaka cha 2025. Olive Phiri wadza ndi ripoti. Malinga ndi wapampando wa gulu la ochita malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zakuta la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association a Jonathan Patrick ndi zomvetsa chisoni kuti anthu ena akumachita malonda a mtundu opanda kulembetsa ku gululi. A Jonathan anatsindika kufunika kwa onse ochita malonda ogula ndi kugulitsa zitsulo zakuta kukhala olembetsa ku gululi kuti alandire maphunziro oyenera pa malamulo amomwe bizinesi imayendera. Iwo kenako anachenjeza onse ochita bizinesi za mchitidwe omagula zipangizo za Eskom ndi mabungwe opereka madzi mwa ena mdziko muno, ponena kuti yemwe atadzamugwira akutero adzamulanda chiphaso chochitira bizinesi. A Jonathan anati malamulo omwe amatsogolera zakayendetsedwe ka bizinesi sanasinthe ndipo aliyense ophwanya malamulowa adzamuyimba mulandu. A Flaxon Mponda ndi mlembi wa gulu ogula ndi kugulitsa zitsulo zakuta.
anthu ambiri amene sanapange register ndi amene akupitiriza kwambiri kugula ndi kugulitsa katundu wa Eskom amene ali oletsedwa wa Eskom water board. Muona munthu akugulitsa ngakhale mita ya water board yolembedwa Lilongwe water board kapena region water board akugulitsa pa scrap. Ndiye ifeyo ngati scrap tayesetsa ndipo tikuyesetsa kuwauza kuti aliyense amene akupanga business asangochoka kwawo kapena kungosiya business ina ndi kuyika scale umene ndikugula scrap abwereke kwa ife timpange register timphunzitse zitsulo zofunika kugula ndi zitsulo zosafunika kugula. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku polisi ya Lilongwe Alaudan Frank Kaira ati akugwira ntchito limodzi ndi gululi pofuna kuthana ndi mchitidwe owononga katundu wa boma. Akaira alangizanso mamembala a gululi kuti apitirize kutsatira malamulo ndi kupanga mgwirizano ndi achitetezo pofuna kuteteza katundu wa boma. Timapanga ma awareness komanso ma patrols kuonesa kuti katundu wa bomayi akutetezedwa, ndipo association imeneyi tikayifikira imatha kutithandiza ndi ndalama zoona kuti ifeyo tipitirize ma awareness kuchenjeza anthu zakuyipa kuononga katundu wa boma. Gulu la anthu ogula ndi kugulitsa zitsulo zakutha la Second Hand and Scrap Metal Dealers Association lili ndi mamembala opitirira 100 m'maboma osiyanasiyana mdziko muno. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Nduna yoona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, chisamaliro cha wanthu ndi ulumali Amere Navicha lero ili mboma la Tyolo komwe ikuyendera mawanja omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pa khomo. Ndondomekoyi anayikhazikitsa mchaka cha 2014 ndipo ikupindulira mawanja 17,000. Mtolankhani wathu Simeon Boyce ali nawo pa ulendo ndipo akulankhula ndi Anavicha. Zona tili kuno ku Tyolo kwa tiye kutemere muzima group village same kumene tikuyendera mabanja osiyanasiyana amene ali pa programu ya mtukula pa khomo. Tayendapo mabanja angapo, banja lina limene taliyendera ndi lino banja la ana 7. Manditsimikizira kuti tsuloli alandira ndalama imene yokwana 51,000 koma ndi banja la ana 7. Kwa iwowo akalandira sakungodya ndalamayi amalowesa nsokuzi wetu amapangira zinthu zosiyanasiyana. Programu ndi yofunikira kwambiri ikutukuladi miyoyo ngakhale kuti sikufikapo chifukwa cha kuchepa kwa ndalama mukudziwa ngati dziko tili mu mphawi wa zaoneni komabe pang'ono pasiyana ndi chabe chifukwa chake tikulumikizana ndi anzathu akunduna wa zachuma komanso ma donors kuti mwina tionesese kuti ndalama ichulukirepo komanso olowa pamenepo akhale ochulukirapo. Tyolo ndi wankulu tili ndi ma beneficiaries 17,000 ichokhumba chathu kuti namba ikwereko ndipo komanso tikuonetsetsa kuti anzathu aulumali asasiyidwe akhalenso mu programu imeneyi. Ulumali ndi wonse koma ulumali wina umene munthu sangathe kupanga chilichonse anthu amenewo atoledwe ayikidwenso mu programu. Ndilothokoza kwambiri anzanga kwa DC amene adzipereka kotheratu masiku a holiday ngati anu koma tili muno mmodzi kuyenda kuonetsetsa kuti zinthu zikuyenda bwino. Tipanga chotheka kuti ndalama ikwererepo ona amene umphawi ulili ndi chifukwa chake unduna wanga ndi anzanga amene ndimagwira nawo ntchito tikulumikizana ndi anzathu kunduna wa zachuma. Monga mukudziwa kuti Tyolo imalandira ndalama kuchokera ku boma pomwe maboma ena amalandira ndalama zawo za mtukula pa khomo kuchokera ku mabungwe. Choncho ngati boma la Malawi ifeyo tikuyang'ana maso athu kwambiri unduna wa zachuma kuti tikambitsane tiunikire ndipo tionjezereko ndalama ikhale yochulukirapo kuti awo akupindulawo apindule ndithu akwanitse kumamanga nyumba ya malata akwanitse kupanga zinthu zina pa moyo wawo. Boma likukambirana ndi kampani za foni kuti zikonze mavuto ena mwa mavuto omwe akubwezeretsa mboyo ntchito ya mtukula pa khomo mdziko muno. Boma limagwiritsa ntchito foni za m'manja potumiza ndalama kwa anthu amene akupindula mu ndondomekoyi m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Mlembi mu nduna woona za chisamaliro cha wanthu Esme Kainja wafotokozera MBC atayendera madera angapo omwe ndondomekoyi ikuchitika. Mtukula pa khomo ndi ndondomeko yomwe boma linakhazikitsa ndi cholinga chofuna kuthandiza mabanja omwe akuvutika ndi umphawi. Ndimangofuna nenepo kuti nkhani yopereka ndalama
kudzera mu zitsulo za makono zimene zikuthandiza kuti ndalamayi anthu azilandira mofulumira. Mbuyo omwe tinkapereka ndalamayi yapamanja ndipo anthu amachuluka ndipo anthu amalawirira banda kucha, koma panopa ndalama yakuyilandira nyumba mwawo. Anthu ambiri akuyamika chimenechi, akuyamika ifoti sakuyenda mtunda, komanso akuyamika kuti akuyigwiritsa ntchito ndalama imofulumira. Akuyamikanso kuti akubasa kumadziwa kuti ali ndi ndalama ndiye umbava wachepa chifukwa amasatiridwa munjira, ena kumenyedwa, kulandidwa ndalama. Ndiye zonsezi tikungofuna kuti zikuchitira nkota kuti digital kapena kugwiritsa ntchito zitsulo zida zabwino zasopano ndi njira yabwino. Komano mbali imeneyi taonakonso mavuto ena, taona kuti chifukwa choti anthu amene tikugwira nawo ntchito ukhala ngati ndovutikitsitsa monga ngati azigogo, anthu aulumali, anthu ana ang'onoang'ono, mabanja amene ali ovutikitsitsa, nthawi zambiri ukhala ngati kuti tikufunika tionjeze maphunziro. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti. Ngati mbali imodzi yolimbikitsa ufulu wa wanthu mdziko muno, mabungwe omwe siyaboma awalimbikitsa kutsatira ndondomeko za lamulo lopeza uthenga mosavuta la Access to Information. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC, Monica Namonde, amalankhula izi poyankhapo dandaulo lomwe mabungwewa anapereka kuti kupeza uthenga ku makhonsolo kukumakhala kovuta zomwe zikusokoneza ntchito yawo. Anamonde atsindika kufunikira kuti mabungwewa akhazikitse nthambi zofalitsa nkhani pothana ndi vutoli. Lamulo limene lili linakhazikitsidwa Malawi kuno kuti anthu azitha kuligwiritsa ntchito kuti apeze uthenga kuchokera ku mabungwe amene ali maofesi tingotero amene ali aboma, komanso maofesi amene alandira mwina ndalama za boma ndipo akugwira ntchito yomwe ili yokhuzana yoti ithandiza anthu ambiri yeti kapena muchizungu amanena kuti public good, ntchito yomwe itathandiza anthu ambiri yagwiritsidwa ntchito ndalama somwina zomwe zili za boma. Kulekeza kuntchito imene anthu amenera kuti atsatire lamulo limene ndi la Access to Information Act, kuyambira amene akufusidwa kapena amene alandira kapena akugwira ntchitoyo, komanso anthu athenso kufunsa mafunso zokhuzana ntchito yomwe yagwiridwa ija kugwiritsa ntchito lamulo limene la Access to Information. Mabungwe ngati akufuna kuti apeze uthenga kapena information kugwiritsa ntchito Access to Information Act, chomwe iwo akuyenera kuchita ndi kufunsa kuti kodi information officer aziwa kuti information officer wabungwelo ndi ndani. Tiyerekeze ngati mmene kulili tingopereka chisanzo eti mmene kulili kwathu Malawi Human Rights Commission atifunse kuti kodi aziwe kuti information officer wathu ndi ndani. Sakuyeneranso kufunsa chifukwa dzina la information officer limayikidwa pena paliponse kuphatikizapo pa website yathu, akhoza kulipeza. Akamupeza information officer uja alembe request yawo kodi akufuna atadziwa chani, akhoza kutifunsa ifeyo akufuna atadziwa chani kudzera kwa information officer uja. Ndipo polankhulapo pa nkhani wapampando wa bungwe la NGO Coalition for Child Rights, Desmond Muhango wapempha bungwe la Malawi Human Rights Commission kuti likhazikitse ndondomeko zolimbikitsa kagwiridwe ka ntchito kalamuloli pokwaniritsa mfundo za chitukuko za 2063. Timatanthauza kuti pali lamulo limene limathandizira kuti munthu wina aliyense Malawi azitha kupeza mauthenga kuzana ndi mapulogalamu aboma. Komano nthawi zambiri mabungwe amafunsa kuboma kuti amaka kuma district council kuti tipaseni mauthenga osatuluka, amakhala kupamphizirana kuti mufunseka iye auje uthenga umene timadziwa tumene wapezeka pa district council umapezeka kuti akuuza ati muimbireka ya bwana kulilongwe mukatengere kulilongwe. Zimene zimatichedwetsa ntchito ngati amabungwe kufa nthawi zino timakhala ndi madeti otilembere maproposal athu kapena madocuments ena kapena ntchito ichenge mansanga zimatibwezera kumbuyo. Ndi malankhula polingalira kuti pali lamulo la Access to Information limene lili ku Human Rights Commission ngati kuti lizigwira ntchito bwino. Komano lamulo limene sioneka kuti ligwira ntchito kumaboma akuyani.
ndizoona adi kuti tikuyenera kutsatira ndondomeko zili malamulo, koma chinthu chachikulu kwambiri nchofunika kuti amabungwe efe tiphunzitsidwe kuzindikira zimene zili malamulo kuti ifenso tizitha kukazindikiritsa wena kumene timagwira ntchito ndi paboma komanso kumamidzi, madera kumamidzi. Komano mwini wake amene akuyenera ayambitse ntchito zimenezo ndi a Human Rights Commission kapena kuti Malawi Human Rights Commission, chifukwa ndi amene anapasidwa udindo malamulo kuti aonetsetse kuti lamulo limene lolo likugwira ntchito. Maso tunakudzako kumbali ya bungwe limenenso ndi la boma la NGO Regulatory Authority Ngora, kuti ilonso liyenera kuthandizira kuti mabungwe azindikire kuti malamulo aliko ndipo mothandizana kuti akugwira ntchito bwinobwino, kusiyana ndi kuti mina pazikhala kusemphana malingaliro ena, mabungwe nawonso alinso ndi malingaliro onso ena, timakhala ngati kuti tikutsutsana malo moti tithandizane kugwira ntchito zimodzi. Ndipo munkhani za masewero, bungwe lomwe limayendetsa masewero osiyanasiyana a anthu aulumali la Malawi Paralympic Committee MPC lati masewerowa akupita patsogolo mdziko muno. Msungichuma wa bungweli a Joseph Galanje wanena izi la Mulungu pamene komiti yawo ya mchigawo chakumwera inakonza masewero ofuna kupeza akatswiri omwe adzayimire chigawochi pa masewero a dziko lonse omwe achitike pa 3 Januwale mu mzinda wa Lilongwe. Ziko chifukwa kuti choyambirira nchona kuti tikupezapo luso limene maafisa osiyanasiyana akuonesa, komanso ena akupezeka kuti akupita patsogolo ndi masewero amenewa, komanso dziko likudziwa kuti amene ndi ulumali akupanga masewero osiyanasiyana, so amene ndi ena mwa mapindu amene alipo. Ndipo mlembi wa komiti ya kumwera Gladys Mangani wapempha makolo kuti adziwalola ana awo aulumali kutenga nawo mbali pa masewero osiyanasiyana. Makolo tikalimbikitsa kuti ngati ndi ana aulumali, ana awo ali kuthekera kuchita zinthu ngati mmene akuchitira ena mu tsiku la lero, komanso achinyamata ena ngati alipo madera osiyanasiyana atenge mbali m'madera mwawo motsatirana ndi makochi amene amakhala kuderako kapena kufika kumabwalo amene amakhala masewero osiyanasiyana kuti akathe kudziwika ndi kuchita amene wangathe. Kupitirira ndi nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya osewera akale ampira wa miyendo Malawi Legends yagonjetsa timu ya Zambia Legends kuti itenge chikho itapambana kudzera mapenate ndi zigoli 6-5. Masewerowa atathera 2-2 pakuta pa mphindi 90. Malawi inachokera kumbuyo pomwe imatsalira ndi zigoli ziwiri mpaka mphindi 10 zakumapeto, pomwe tsopano Malawi inagoletsa zigoli zonse ziwiri kudzera mwa Mapopa Nsukwa komanso Jime Zakazaka. Kinaphiri ndi mphunzitsi wa timuyi. So ndiyamike kwambiri ku Zambia chimene apanga za mpira. Ndikuziwa kuti mpira ndi chinthu choti chikhoza kupita huku kupita suku, koma anyamatanga leroro asonyeza kuti ngakhale they are old people, they have passed their prime, koma chimene ngaone choti ali ni mtima umene anyamata patsopano aphunzirepo kuti fighting spirit mpaka kumapeto. Sumasiya chinthu ngakhale you are losing 3-0 2-0, you keep on fighting mpaka kumapeto. And also ma substitution amene tapanga inayo ndi azanga pa bench, I think athandizira kwambiri chifukwa tinalowesa anyamata amene they were pushing very hard and ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu.